Республикон экологон конкурсы хатдзӕгтӕ скодтой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты зонадон центры. Саразынц ӕй ӕрвылаз. Йӕ сӕйраг нысан у ӕхсӕнады ӕргом ӕрдз хъахъхъӕныны хӕсмӕ здахын. Конкурсы архайдтой студенттӕ, аспиранттӕ, наукон кусджытӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Жюрийы уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой куыстыты ӕмбӕлгӕ хӕрзхъӕддзинад. Журналистты ӕрмӕджытӕн аргъ кодтой цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр радиобакаст, видео ӕмӕ мыхуыры хуыздӕр ӕрмӕг. Номинаци «Хуыздӕр телеравдысты» фыццаг бынат райста нӕ телекомпанийы уацхӕссӕг Ӕлбегаты Генриеттӕ. Мадзал арӕзт у республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрад, стӕй ӕрдзхъахъхъӕныны ӕхсӕнады хъӕппӕрисӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, ацы конкурсы фыццаг бынат кӕй райстон, фыццаг хатт архайдтон ахӕм конкурсы. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕн, тынг мын ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ мӕ дарддӕр дӕр фӕнды ахӕм конкурсты архайын, ууыл кусдзынӕн.